Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kipa um lheh jengin. Khatvei jong kasei tan. Chulai ga kisuhto jiu le, katha mo nup nup jin, kakimo papa jin. Ajo langa chun, Doctor pu in ngaichat ahin thum khat ina jauvin. Kangaito le Pathen in a-oi houpi nauva nam lhen kalval in jong kachate atin. Bible hi bu 66 ahin. Ahivangin Israel te thusim Hebrew a kona, Greek a kona hung kilet sonin, English a konin eihon ikilet doh uvin. Tuni in Pathen jalin, eihon Pathen loupina ilah uva kiphong English a let dingin i um tauvin. Khang a le chin, kakipah lheh jengin. Hibang lom lom a Pathen in eingailut uva, inam miteu, ama jong kihelou cheh, chengkhom, nam khat ihiu, eiho jong kihelou. Ahivanga Pathen in hibang lom lom a eihet uva, eitunlet ho hi kangaito le, kidang kasa behseh jin, Pathen hi chan geiya pha hitam. Tunin jong insung mite ho, Bible a hin Pathen thu, sochatna ding thu, thilpha bolna ding thu, abonchan aseiyin, vangam um ding dan thu jong kicheh tah in seipeh uvin. Matthew bung 22, chang 19 langa pat chun ga pan utin sim suhsuh leu hen. Pakai Jesun, vangam a chun Pathen lekhabu hi nahettoh ji lou jeh uva, atin, kasei khel lam ga veng katin. 29 joh ahi. Jesun adonbut in, Pathen lekhabu thu le Pathen thahatna nahet joh sang u aumlou jeh a nakhel jiu ahi. Thokitna a chun mi akicheng tapouve, chen jong akichensah tapouve. Vana vantilte tobang ahitauve. Kidang lom insung mite ho. Tunin insung u, inam sung u, iboipi ho hi, Pakai Jesun jong hiche lai a hin dan thuthem ho toh ana kihouna ahi. Van khopi a chun kichenna jong aum tapon, akichen jong kichensah tahih ve. Aboncha vantilte tobang cheh ahitauve. Tunia hin leiset chunga hin kiloikhomna sunga ichenau ihetpen u ichinphau hi, van khopi a jong hiche tobang dam ti hi ingaito khat jong hintin, inam u hi inohphah ji lheh uvin. Ka insung mite ho, khatvei chunga chun Bible chang ipeh ho themkhat iseidoh tauvin. Amos bung 3 a chang 3 chu inam pumpi diuva eipeh u Bible chang ahi. Hichea seipen tah chu Pathen in themgaopa koma ana hetsah. Mi ni kilhon, kihouto masa louva kilhon thei ahi. Tunia Pathen toh ikihouto lou le ikilhonto thei lou diu. Insung mite ho, kei a mimo pen tah kahi vangin, khoh kasa ji lheh jengin. Insunga ji le cha inei cheh uvin, ichaten bon ithu angai lou ahile, kacha nai tapoi kiti nom ji a, Pathen in ihetna sasa uva ihung lhai mang thotho uva, tuni chana acha isem hi kidang kasa lheh jengin, Pathen ngailutna hi kidang behseh jengin, sei ding aumpon. ngailutna a eipui u ahi. Israel te phat lai a chun danthu apen, danthu chu kivaihom sah u. Tuni in hiche danthu kalval a chun a-o tah in inam u, iche ding dan ho, ilamlhah ding ho Pathen in eiseipeh uvin. Hiche laitah a insung uva hin ikivetto jongle tuhin kivet nom ngam talou. Hiche laitah a kanute ho, kapate tehse ho, nungah gollhang ho, nam pumpi a dinga gelkhohna neitah a an neh tui don ding jong gel thupi lou. Jing nikho a, thai nikho a, in chen lou chen ding jong gel thupi talou a, nam pumpi Pathen in eihoupina, Pathen in nabol diu ahi ti, Pathen thupeh nit dinga nahung kalson nau chunga nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, kangailutnauvin avelin salam kahin pe cheh u ahi. Inam sung hi, keima hi mingol kahi, khohelou kahi, ima theilou, leiset kivaihomna jong kahi. India gam sunga, vannoi pumpi a, iti kivaihop jong kahe, pao dang jong kathei, Meitei pao le eipao bou kahe, adang kahe. Ahivangin, Pathen in eingailutna ho kangaito jeh le, avel vel in insung dinmun ho hi kangaito in ipi itile, Pathen ngailutna thu Genesis a kona Revelation a hi boina lou ding ngen ngen eikiseipeh. Aboi ho chu ahiti jeh uvin aboi ve tia kisei. Kive, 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 kive jeng. I insung u hi ipi iti ahi, kiboi boi jeng ahi dem tin kangaito. Inam sung uva koima jahda ding jong kasei nom pon. Kei jong eimi kahi jeh in. Nam sunga lekha them mi nei ho jouse jong hi ahetnau asan a sang thei. Bible them ho jong Bible akhup alen a kaman chat chat jan a background hi khup thei uve. Ahivanga athupi pen khat a kageldoh chu, agasim lou hon a control uve. Kasei dan nahet thei lou mai thei. Bible hi mi khat in kum 6, kum 7, kum 8 chang, kum 10 cheng degree title sangtah khat toh college a gamu. In a asim lou hon a control. Tua hi keiho hi phat le, sile mi mol hih jongleng, Bible hi kum 6 kasim e. Kum 6 kasim ahin, kei jong chu in kalhun phat le, katoh ding dan, kasei ding dan, kabol ding dan jouse chu in a hon ei control. Jeh hin cheng chele le an sei chen hih jongleu hen, chu hi ei boina tin kamudoh e. Ajeh chu ijat kihe jongle, ijat kithei jongle, eia din jouna mong mong a isimdoh a chu chena jou kinei, power kinei lou. Ajeh chu Pathen in Adam asemin, Adam chu kitup keichan asemin aven. Thil dang jouse jong aven pha asan. Adam chu achang ahi phat in numei asempeh in, ama a kon aladoh in, numeinu chu akiangatpi ding asem e ti Bible a. Ahivangin ama chun Pathen toh akitepna pa chu numeinun bailam chan achai den e. Tuni in jong inam sung u hi, hiche tobang lhohbu chu i insung uva inei cheh u. Phat ding idei lheh jeng uvin, inam sung uva kitoh ding idei lheh jeng uvin. Koimacha mi toh kitoh ding kibol nom lou te ihiuvin. Iboi lheh uvin. Muntin a hin taona jong isem nauvin, phat ding jong item jong jat jat isem nauvin. Pathen chu thilpha bol ding in idei uvin. Eihon Pathen kin ibol nom pouvin. Iche toh thei lou uva. Kave ve na hile, kaneo lai kakho uva, kapute ho khat, kholhang sam ahin, khoto langa achengin, khota kon ding phat le, A in a pat in ahin sam touvin, khona ahung lhun phat le, ama gamla a kiche pai jel in. Khotha kon dinga asam ahin, akhotha kon dinga sampa chun, asam, asam, asam a khona lhun phat le ama nomtah a gamla lou a kiche ji. Thakhat thimin kamudoh in, inam sunga hin. Pathen thu isei cheh un, phat ding isei cheh un. Asei ho in jong Pathen phatna kisei, ei phat ding kinom lou khat in aumdoh in. Lamkai toh ding jong akihe soh kei in isei ahile nal deh in kisei lha. Mipi nungjuipa aman atoh ding helou. Iboina pa chu. Jan hi a chun, katoh khompi ho nilhah khat in, chulai a mipi taona jong kahin phong tan, taona jong kahin thum in, toh khompi cheng ho toh kataona uva jong chun, kana thum in, ahivangin Pathen lemgot hin tin, Thangchan jan a chun athi tan, jan hi chun, vuidohna kin kanei, jan hin kahung pang thei pon. Kangaito le, insung mite ho. Pathen in houlhacha ho jong hi eithisah u chu. Keiho lah a dinga, katoh khomnau sunga dinga, jan hi a umlou pa chu. Keiho sunga dinga a senior pen ahitan, akum tam pen jong ahitan. Ahivangin ama jong chu athi kit. Ahile chu kangaito le, athi jong hila, eiho jong asei ho jeng jong hin, tunia van gam nop dan thu jong isei u. Van khopi hoi dan jong isei u. Koima thi ding kidat thei lou e. Kei jong hi thi tan tileu chun kanop lou lai mai thei. Iboinau chu. Gollhang bang kabol lai in, tulai in. Koima lekha thot ima akijih tapon. Khang kajop dan hin tin kei loi jong hi. Phone khang jong kamu. Chulai phat na chun, ei a ding ahin. Letter ijih ding phat le, eini jih chu ivet na ilunglhai lou le, khothei lou khat letter jih them khat. Letter jih them tahtah mi aum in. Gollhang ho jong, mi ho jong. Ei a dinga chu, ajih them ho koma chu kakipedoh, akijihsah chu. Eini sei ding jouse aman agel a sei. Adih mong nadem. Ken kangaina ding thu kasei ding bou hin, ken kangainu koma chu lekha kathot ding chu bou hin. Ahivangin, ajih them ho, alhu kichem jeng ho, ijihsah le mi lung chu jep chu kati. Ahi chu tabang thim chun Pathen thu jong iche uvin e. Kamudoh e. Ami mo pen tah kahin. Kei hi kasei jing ahitan, neihet soh kei diu ahin. Mi khut noiya hi kum sot tah na hin tong kahin. Mi khut noiya natoh hi anop lou dan chu lal tah a hung lhun jongle. Ihung lhun phat le natohna chun, nen dia amaho a dinga kipumpi a kitong chu. Lhalo kikilah chu. Ihung lhun phat le phalbi lai jongle nen de tua hung kilhun. Ahivanga olanga kam nem nem a ihou a. Ikisilna ding savon jeng jong ana seldoh a. Savon um talou peo tui kivan kisil di tau ti jong. Mun khat a chun kum khat in na katong in. Genthei tah in. Amun jong seidang katin. Kahung vailhung jin, kanatohna mun chu keima office chu Shaktiman chung ahi jeh chun. Genthei tah in bim kaga pu jiuvin. Khova kon lang pung khat pung ni a ihung lhun na jong um. Lal tah a ihung lhun. Iga lup go nai le ilupna uicha ana lum ji. Nom lou kei ilung chavai. Ahi jeng vanga chong chu leiset tahsa kakineh holna. In chenna di kati amangthai ding holna. Tunin ka insung mite ho, chulai mun a hin. Pathen in, eipeh diu thil hijat isei tau, iseipeh uvin. Kachate nahiuve ti jong asei in. Ahivang kingainom lou teitei koi cha ihi got u ahidem. Kalung adong in. Thusim khat a chun. Mipa khat hin achate koma. Kachate ho, hiche hi nana suhset uva ahile. Kahung lhun phat le, hichea hi kajet ding ahi ve. Tin pum khat avetsah uvin akoi ati. Ahung lhun phat in achaten ana ngai tapon. Kamol a hin kachate hi jep leng thi tan tin. Hiche sang chun boi, ken nangho navo leng nathi ding ahitai. Hiche sang chun kaseidoh sa. Napa hi neijep tauvin. Jesu Christan eingailut nauva eiho jouse gitlou jengsen a, chonsetna a thi den nati uva, leiset a mihem a hung peng a, eiho khel a hung thi a, tuni chan a jong lhagao a eiho eihoupi uva, inam miuvin kija theilou. Van gam a kichenna jong um tapon, kichensana jong um tapon. Abona vantil te tobang ahitauve tin. Thakhat hilou ham, van gam lhung ding hiu le. Tunia hi, haosa jong atum in nei ding pon ti chan ding. Atoh dungjui cha lethuhna ding toman kakom a um e ti Pakai Jesun. Tunin ka insung mite ho, kadoulal lheh jin, inam sung hi. Pathen hon eihoupi nau chun vantil a kona thupohna chun, namasang uva thina, hinna kakoipeh nahitauve ti chu ha kasa lheh jengin, nanghon vang iti nagel diu vem? Thuphon masa chu, jing nikho le thuphon hung kit ding ahin. Pakai a kona thuphon chun ipi in pohpeh diu ham kahepon. Tuni chanin, chila dunga GMFDI lah dunga, jan lah dunga, kaga toukhom nauva kakithusei ho. Tuletua jingkal nilhah a, kaga thujah ji ho. Kakoma thu kisei ho. Kangaito jin ahile, ka insung mite ho. Koi pentah hi kisonpi u ahitadem. Kalai ana lheh jengin tuni in. Damlai ni kiti hi, eima thaneina phat dinga Pathen in eipeh u ahi. Mose a eipeh u ahipon, damlai nikho nanei sung u ahin, vantonsot a kakoina diu mun a chun, nalallukhuh diu kisem uvin lang, tohga natamsat theina diuvin tohga kihol un ati ahiuvin. Mipa chun asei jeng vang chun, thingpum a chun achate ajil le thi deh ahi. Hiche phat na chun achate angailut jeh chun, chate, nangho jong napau hi neivo tauvin. Neivo uvin, ken nangho najep u leng thinte. Pakai in jong, ichonset nau toh toh a khoi ding hileu hen koima ihin lou diu ahi. Hijeh chun ama khi momo in van le leiset le twikhanglen sempa chu nang le kei mihem khat tobanga hung kisem a, leiset a hung a mun noinung pen a Bethlehem a gan an kong sunga galum nalai. Tunia koi ham ilou a hetthei ding Nepali ho aumin. Gan chaching. Koima Nepali ho gan an konga achate lupsah jong mulou maithei nahi. Ahivangin van le leiset le twikhanglen sempa kapa Pathen chun kei a dinga gan an konga hung lum a, jachatna le jum le maimo tamtah hung thoh a, ni bei pon bei a Calvary a kithat. Tunia ken necktie kakiom ana chu kakiloupisah Pathen lunglhai dam. Van khopi a ni le pon thu akisei pon. An neh tui don thu akisei pon. Aboncha Pakai loupina noiya vantil te tobanga mi jouse um ding ati ahi. Tuni in kanaote ho, kachate ho ti ding hitan tin chulai a mitcho elbai ho ti kikim lou ho ana ngai ma hih uvin lang kamusit man u hilouvin. Nangho in chulai muna Pathen loupina naphongdoh, vahchoi la nasauvin. Kangaito le min hah chengin bon. Pakai loupina ding thu kisei nom gam talou a nangho in. Hibang tah pan nahin lah jiu kangaito le ahah behseh jin. Mihem eima kihet lou ahile, mihem akihedoh thei pon. Pakai Jesun vang, nangma nakingailut bangin naheng nakom ngailut nati. Eima kingailu thei gam talou a, heng le kom ngailut ji mong mong vang chu um pon tin. Tuni in, insung mite ho, Bible chang ga deisah u themkhat aumin, kangaito le ipi hijongle, chuho jouse masanga chun kipana thuseina, kipa thuseina taona khat joh ana mang u hitin. Kangaito le ipa uvin eingailut dan u hi kidang behseh jengin. Vannoi chitin namtin lah a hetkham jong hilou. Manipur gam a dinga, Manipur gam jong hi India sunga dinga jong ahelou tam nalai ding ahi. Hiche laiya dinga jong aning chong khat na Kuki nam mite ho, themcha khat cheng ho, ichenkhompiu ipu ipa khang uva kona insung khat bang nulam sanggol banga, nupa pipu banga iumpi teu, Meitei te, gahtha loi chel dinga gam uva lahpeh ding iti nalai u. Hiche maimai ho ipa uvin hibang loma eigel ho hi, tuni chan geiya jong ama anga kun thei dinga eikoi. Ikijumso nalou diu le inampiu dindoh theina dinga taona meiti kong jing un lang sutjom jing uvin. Nagam diu ken kahe nai atin kathanom le jengin ahi. Kipa umlou ham? Tunin Israel ten kaga thah seinom in, Samuel koma chun, keiho a dingin leng khat neilhenpeh uvin lang, midang ho banga kachung uva vaihom ding aga dei khel khel uvin, inam sung uva hin Unified Command, Pathen kalval a Unified Command nahol be le nathi talou ding. Kalai ana le jin, kahetna natoh lou jong hintin, ahivangin Pathen in ibol ding ho jong eiseipeh. Gal khoh laitah jong, tao tao vo, ni thum tao uvin, nan ngol uvin, itao le lolhing jeng. Tuni chana gal umlou ahung kin. May tarik 3 a kitha kimat hung um ta. Inhal hung kipan ta, tarik 4 tarik 5 a. Kho le veng tamtah vutvam hung soh ta. Meithai chaga ijat hung um tam, chabei ijat ni um hitam. Melse tahtah doi chet chuna kisahna. Mi bol a jong kibol talou. Hichan itoh nung uva Pathen in, ipa uvin, kachate, keiman naho ding kahe nai atile, thilha he kiti kit nalai. Ipa u masanga isei ngam nading ham nakingaito hitin. Tuni in Bible hi Pathen in sangkhol a ahipon. Pathen in ama thu dinga, hettohsah dinga, achesa thil ho toh suhtoh theina dinga eikoipeh u ahibouvin. John lekhabu a chun, abung achaina, chang achaina chun, keima geldol in Jesu Christa thilbol anatoh ho jouse hi kijih soh kei hen lang hile, leiset pumpi hin dol ponte ati ahi. Bible in Pathen a kuoval ding hilouvin, Pakai Jesu natoh sese jong chu kijih jou kei hen lang hile, leiset pumpi hin dol taponte ati ahi. Tunin, hoilang lhang lhanga iti sim u tam kahepon. Pathen in eikoma thu khat beh asei lou ahile, ajahna dingin kitao leu hen phan tin. Pathen thu ahivangin, ajang lou ho a dingin thusim ahibouvin ahi. Kaneo laiyin thusim du kahin. Kapate ho khat aumin, thusim eiseipeh jiuvin. Galngam thusim jong aseiyin, hangsai le galngam kibol dan jong aseiyin, thusim asei, asei, kingai, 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 kingai jing. Khupting le Ngambom thusim jong apanna umlou kei, alah lo ding umlou. Hiche tobanga chu tunia hi Bible jong athusim hi ijih ahile kanna taponte. Hiche langa che phat ule kisuhmo le, Israel te ho thusim kijihna Bible hin alhangpi khat ahi. Israel te jong chun Pathen asuhmil phat ule, suhgenthei a um uvin, kum 70 chang um jiuvin, khatnoi a um jiuvin, chuphat le chun kisih a tao ji phat ule, Pathen in alam u ahin nga jin, amaho a dingin vaihom ding khat, thunei ding khat ahin tung jin. Hiche phat le chun ahin lepui jin. Hiche ho jouse khu Israel ho a hin keiho vang kapha nave ti ding lou. Achuti lou ahile Israel phat laiya chu ana paimang diu ahitai. Kana lou. Eiho a dingin Khatvei a chun, GMFDI mun langa nampi taokhomna a Bible athah jong anei tauve ti jong asei u, ti thu jong ijauvin, ahi ding mong ahi. A Bible hi thakhat hina jongle, athah ahi. Ithah a kilah le athah ahi. Ka ngaito ji le, koiham khat te gu vo nin, koiham khat pa cha lunggim e ati dan uvin. I nam u hi, ka lung agim lheh jin. Jan hi, nikhat ni in, pastor khat in, pastor pan eihil nauva chun, Baal doi ho, ima ho jong, Molek ho jong eihil chen un, kipa um lheh jengin. Hiche ho jong chu amaho jong Pathen ahou lou ahi. Ahivanga angaichat u belap jeh a chun ana bol u ahin, hijeh chun tuin, taona, kipa thuseina taona khat ana nei u hitin, ajo a, Doctor Pu in, ahin ngaichat ho jong chu avel in ana geldoh kit u hitin, chulai a GMFDI a, lamkai te, evangelist teni a dingin jong taona ana nei u hitin, kipa thuseina le hiche a dinga chun taona ana nei u hitin, hiche ho jouse, chutah le Bible chang ana ve phei u hitin, hiche lai a hung kiphongdoh, Delhi a um, amin chu ipi ta, Pauline Lal Tipe ahin, le Bible chang ana sim khom u hitin. Joshua ana ve u hitin. Tuni hin jani chunga thusoh a hin an phon ho jong chu themcha na ve khom kit u hitin. Joshua bung 24 a, chang 14, 15 ana sim u hitin. Hiche jeh chun Joshua bung 24, chang 14 a pat in kahin simsuh ding ahi. Ka aw hi ginsil hih am kati le, akicheh jep lou jeh jong hin tin. Hijeh chun tun Pakai hi ging un lang, gunchu tah le kitah tah in ama kin jeng bol uvin. Luipi gal gamsung le Egypt gam a napu napa teuvin ana hou pathen chom chom lim kisem thu ho chu paidoh soh kei uvin. Pakai kin jeng bol jouvin. Namit vet uva Pakai kin bol ding pha nasah lou uva ahile, ipi pen tah kin bol a napan diu ham? Tunin kilhen jeng un. Luipi gal a napu hou napa hou, nahou u Pathen lim sem thu ho, nahou diu ham, nachennau gamsunga Amor mite pathen lim semthu ho nahou diu ham, kilhen, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol dingu ahi, ati. Chutah chun Israel mipin adonbut un asei tauve, iti nama jongle keihon Pakai chu kadalhah uva, pathen lim semthu ho kin bola kapan lou diu ahi. Pathen in athutheng isimdoh phattheiboh peh u hen lang. Tuni ahin, insung mite ho, jat chom chom a seina le jat chom chom a hilna jong um nan tin. Hichea kaseidoh nom chu, Israel ho hi Pathen in Jacob chu Israel ana sah ahi. Israel ho iti phat le Jacob chilhah te chu ahi. Hiche Israel ho chu Pathen in athabeh a, namin Israel hiding ahi atia Israel chu amin vo a. Hiche ho jouse chu avettup ma a angsunga hi akoi nam mite chu ahi. Gal le tol a jong achin tup kei mite chu ahi. Egypt gam a jong chu thilma kidang tamtah bol a jong chu mu athim jongle Egypt mite lah a thim a, Hebrew mite lah a thim lou. Ukeng alan jongle chutobang ma chu. Ipi aso jongle kibang lou. Hiche te ho chu ahi. Joshua ahung lamkai phat na, ahung uvin Mosi in ahin puijin, Jordan gal ahung galkai ding kon uva chun, gamthip laiya amite kiphin hat jeh chun, Mosi in lungnatna ana neiyin, Pathen in apeh bangin na ana tong tapon. Hiche phat na chun Pathen in ama hi Egypt a kona Canaan gam a dinga ahin puidoh sah ahi vangin alhung tapon. Hiche nunga chun Joshua in apui galkai a, Joshua min chun amite ho chunga thunei vaihom a pang u ahin, Pathen chu lamkai a, Joshua chu commander ahi. Pathen chu achungnung pen a koi a, mipi ho chu mi hetthei dinga mopohna chu ahi. Ahivangin amahon jong atho tho bol phat uva hiche thu asei. Tunin jong eiho jong hoitah in ngaito hitin, ka insung mite ho, hichea amahon jong muntina hi tuhin inam pumpi uvin, hiche lai muna hi akisei khel hol ho hihen lang, hiche lai muna tosot ho hihen lang, koi hijongle Kuki nam mi phot chun YouTube a hi GMFDI hi avet cheh chu ahitan. Hijeh chun tunin i insung uva muntina amahon jong ana gel phakit u hitin, ana ngaito u hite. Hiche laitah a chu Pathen in ahin mapui uva, ahung galkai jeng vang uva chun, ipi abol u amahon jong. Hiche phat na chu Joshua in ahin sei chu ipi ham tile, lui gal a napu ho, napa ho te ho chu nahou diu ham? Nachennau gamsunga Amor mite pathen lim semthu ho nahou diu ham? Tuni hin kilhen jeng tauvin, keima le ka insung miten Pakai kin jeng bou kabol diu ahitai tin asei in ahi. Tunin jong insung mite ho hiche asei laitah chun Israel mite ho chun lungkhat tah in, o khat tah bangin asei uvin, iti nama jongle keihon Pathen kin bol louva, Pathen dang ho kin bol a kapan louhel diu ahi tin kitepna nei jou un ahi. Tunin jong insung mite ho, Pathen in eingailu uvin, eilungset uvin, ijam, ijam, ijam uva ahile, ijam mang diu ahi. Tunin hoitah in lung ngaito hitin, tahsa chunga hin Pathen loupisahna kilang cheh ding um leu hen, leiset a jong chu Pathen toh i umkhom a le vangam tabang. Hijeh chun la sem hon, insung nom chu vangam nai pen ahi. I sauvin i tahsan himhim pouvin ahi. Phat masa in kana seina chun, Pathen toh ka um ding phat nai le damun a um jongleng kho kasa e kati e. Van le leiset le twikhanglen sempa, damun meidil sempa, hesoh gentheina ho jouse koipa chutoh ka um a le um deh ponte. Ajeh chu ama lungtoh lou ho a dinga kisem ahi bou. Hettheina dingin Daniel le aloite ho chun milim houlouna dingin pan alauvin, hiche phat na chun lengpa lunghang tan, Daniel loite ho chu meilhum sunga lehlut tauvin. Ahivangin asamjang khat jong akai ti Bible a kimu pon ahi. Hijeh a chu kei vang chun Pathen toh kaum phat na le, damun mei a salai pen ta jongle kakichat lou ahi. Eima chihna hi ima hilou. Pathen thilbol theina pa hi. Kapen masanga kapa um ahin, kapa masanga kapu um ahin, kapu masanga kapu son um ahin, kapu son um ahin, kapu son um ahin. Hiche masanga jong chu Pathen ana um ahitan. Van le leiset le twikhanglen um masanga jong chu Pathen chu um ahitan. Ahile ama kabel a le kei a dinga chu nom hilou ham tia kakibel ahi. Tunin kangaito ji le, tahsa mihem in ipi bola hi Pathen lung kitoh theilou ahidem tile tahsa ngaichat. Tahsa ngaichat lungthim ji. Ajeh chu Jacob lekhabun eihil u. Jacob chun eihil nauva chun, nalah uva kinah kidougal kisat ho hoiya hung kon ham? Nangho tahsa ngaichat ho kisat toh hi bouve ati chu la. Achuti ahile, itahsa ngaichat ho bou chu la kitoh lou hi, Pathen thu kitoh mo lou ahi. Insung mite ho, mi lah lah a mi mo pen kahi jin. Ahivangin kathu lalna asang jin. Hijeh chun kalah a kom jongle kasei ding kalval a kasei jong himai thei jin tin, hijeh a chu mihon ahin vet uva amu jiu chu ipi ham tile, GMFDI a thusei ho khu pastor jong behseh lou, lekha jong helou. Class 6 jong pass lou. Adia ti. Class 6 khu kasim ahi. Kasim in June chuti ahi phat in kale kai ta hi. Kei mong mong isei nauvin kakilen kakipah le. Ahivangin mihem khat hinan kahet jat hi anasa thotho. Phatmo jong kahe, gitlou jong kahen. Bonin kahe thotho, mi toh kinah ji jong kahen. Tahsa mihem hinkho sunga dingin kigimbolna, mi phalou ho kigimbolna gasei ute. Lockup a um in, jail a um in. Hiche ho kalval a chun ki-engbolna dehset, dark cell a um kit. Mihem sembon adou adou ahi. Adou adou ahi. Um nom umlou ahi. Pathen sema um teitei tup lou ding ti kaseidoh nom. Kaji nei masangin, Lefori a ka um in Kanjang koma khun, Assam Rifle hon iman in, ipule, ipule uvin. Hiva chun kaloupi lheh jengin. Army camp a, Jessami a khun ipolut uvin. Hiva kona chun SLR ni in igat in, chilanga khat, chilanga khat. Kajun kathah jongle eidinpiu. Kalup jongle eitopi jeng u. Letna khat chu ahin, anom hih beh, kiholna um hi. Pathen in eigat phat in, kanop phat le kalup, kanop phat le katou. Akhonnan kahung doh ding a chun, Mallory a khun lockup a hapta khat ka um in. Room neocha khat sunga aninga dam tin kikoi. Ijun a sofa le va chu kitha. Itha chai phat le koma kium. Anom hih beh. Hiche ho jouse tobanga ka um kit louna dinga chu Pathen in eingailut pa hi kakihet phat in nom kasa lheh jengin. Ahijeng vang thil khat kasei nom kit in, keima thudol. Insung mite ho, mi jouse hin, eh jong namse asan, Avui athang bethu henlang, ngari henlang, ipi jongle namse asah. Kei hin namse kasah lou. Ipi jeh kajah lou. Kajah lou jeh a chu amaho chu ui lou hilou chu. Aui a ui thei cheh chu kana jah phat lai a chu aui a ui chu. Ahivanga tua hi kana hin jah, ima jah lou phat na hi, palfem jong hana kua kakap jong le ima sei lou. Ahivanga nam lou ham, nam ahi chu. Tunia i insung vaichon nau ho hi. E ui kajah lou tabanga hi. Pathen dinga i namse lah ngen ngen a i um u ahi. Pathen ti talouvin. Vannoi chitin namtin dinga aui, aui. Ngai ngam san ngam hilou. Kukite alhunna lang langa theida um. Assam a alhun le theida um. Deldo de Shillong alhun le theida um. Deldo de Manipur a theida um. Pathen hina ham chi chu. Ngailutna ham chi chu. Eima jong i kingailut lou phat na, i chi nam jouse jong, hiche va ga din jong hi, ka kihol lal jin, ahivangin, phat nei hung kipeh phat le, phat nei kipeh na le ta ka din ji thu ahin. Ga het dingin, insunga dinga chun se ka sapon. Mipi dang ding vet dingin, jat chom chom ho vet dingin. Kuki narco terrorist pa, pastor pa hi ding hi ka nom hih beh in ahi. Tu le tua i mission len pen tah u vannoi chitin namtin ei het nau. I pauvin vangchate a i sim jeh uva i din hamham u ahin. Vannoi chitin namtin het dingin. Kukite chu ka sei da dam. Popi phutte, number 4 a kiveite, ama insung kaven, ahat apao domse, kaltu se eke achoi. Sin theilou jep sese in, insulin dispose kijang. Aching le lekha them dom sese, Pathen thua kikapte chu ihi. Lainat um lom hoiche chu ama nopna ding. Pathen alunglhaina dem. Tuni in chilai amaho jong. Kaneo laiya chun Thadou lekhabul khat kana simun. Kana het pen chu. Masang laiya hin. Uicha hi kinei ahet tin. Pu Ngol ho in ani. Uichan ki anei in. Nikhat hi nupi khat in sum a asi asun. Sinat chu uicha chun lite agon. Sumkua chu alu athun le, aki a chun akidong tan. Aki a kidon phat in, aki chu aladoh in, sumpang a akoi. Sinat chu ale lungmong le, hiche kah chun kelcha ahung in, aki chu akibul in, ache mang tai. Hijeh chun tunin jong atin, chapang ho uicha bangin lom hih un. Ajo khat le nagunche nakisuhmil khah uvin ati. Kimansah uvin ati, ati. Tunin jong Christian, Jesu Christa nungjui ho chu Christian kiti. Min lala min ngai pen. Leiset chunga tahsa hinkhoa kipana um talou ding, lhagao hinkhoa kipana hung lut kit talou ding, tonsotna gonmuna lhut theina dinga, Adam a kona Satan in setna ana khumpeh a Christa toh ngailutna eisukhen u. Hicheho jouse chu Jesu Christan ngailutna neitah a van gou lo thei dinga, van kon eihon peh kit u. Hallelujah, Pathen loupina chang hen. Chutabang tah Pathen in ama ngailutna, ama lungsetna eilou a eikoipeh uva, Pathen thudol a hangsan tah a pan theina ding le, Pathen thudol a gunchu tah a vannoi muthim gam a lhagao gilou le engse ho, vannoi a thunei vaihom ho toh kidou theina dinga, Jesu Christan ngailutna umpho, lhagao chemjam eipeh u. Tunin hicheho jouse chu leiset tahsa hoithona le tahsa inchen ding deina in, sumpang a kelcha ki akimu lo bangin, uichan a it pen pa aki, athilbol theina ho jouse, sumpang a koi in, kelchan aguh peh bangin, Christian min ngai pen, leiset chunga Pathen ngailutna hung lhun kit theina dinga, kipana thupha chu, tunin kani, kina kibou, kitomo in ikhel gam tauvin ahi. Kalai ana lhejin, Pathen alunglhai nadem? Mo maimai ahi, Pathen hi hou theilou. Nangma, nalungthim pumpi, nalhagao pumpi, nathaneina pumpin, na Pakai na Pathen chu ati. Nangma nakingailut bang naheng nakom ngailut nati. Thaneina pumpi jong, lungthim pumpi jong, lungthim hama jong Pathen kin kibol nomlou. Mun khat a itao got le, ikihilsen u, mun khat la ngai che kit le, i denomination ho bang lai, Pakai Jesu Christa thilbol theina aboncha hondoh, Ephesi mite koma lekha thotna, solchah Paul in, daltanna bang lai ahongdoh in, ni chu pumkhat a soi tai ti chu la. Pathen in chonset le chonphatna dinga eikhendal nau chu Jesu Christa tahsanna vanga daltanna bang lai ahondoh a, van gou lo dinga Pathen toh umkhom thei dinga eikoi kit tau chu la. Tunia hitia tunia hi ABC alphabet jep, 26 alphabet jem khu ilhen doh uva chua khu ikikhen leleu ham? Insung uva, amaho chu chiho chu ahi, amaho chu chiho chu ahi. Tunin, tu hi lhagao pha ngai tapoi, lhagao pha nai tapoi. Rapture a che ding kinem i um uvai. Rapture a che dinga kigo ho se chim rapture a che phat le khun, kai la a kal ding na um uvam? Insung u ithuhil u hi dihlou ahi. Rapture a chu jop tou, lah tou tina ahin, lah tou ding chu tahsa le anthei le sona kileng mang ngam talou dam? Jesu Christa amatah chu hung suh intin, meibol chunga vantil pipu toh, sumkon gin toh kithoa hung ding. Hiche ogin chu tahsa bilkol a ja ding hilou, lhagao bilkol a ja ding. Hiche jeh chengse chu lhana ho jong thou ding leng ding. Hijeh chun van khopi a chun kichenna jong um tapon, cheng jong akichensa tapouve ti chu la Pakai Jesun midang sei a ingaito ham? Nin veve leu chun, hichea thusei pa CRC ho hin, lhagao bou vom bou chu amaho khun ti kit. Tun ilah uva hin, kidemna ipulal lheh uvin. Kidemna hi sona pat a, keiho tabang ho hin, kaja ja jeng kidemna ho hi, nom kasah uve. Thinglhang a kaum laiyin, Tangkhul ho khoa natongin kachen. Tangkhul nupi khat in, Oja, thil khat nadong nge nalung ahang ding o, tin tin. Ima idongin lunghang ponge. Nangho hi Eden sun in houin nakai jiuvin. Ajeh jang na um hih ve tin hi ham? Ima, Tangkhul ho hi nalung ule na najo ngal lou le, Kukite vang bang ning kah la chonse ho jong kahet doh le, loi toh, vohcha toh kagam u ahin. Hiche jou ding chu kaum hih ve kati le, anung sei ta hih ve. Ahung kisei ding pa khu ihet lou eihon, inop nop isei u chu. Amaron nuna kihou te ihiu che ho hi. Kholchil dom u hite. Ikholchil lou jeh uva, hiche lang jong ikhol jeh uva hi. John lekhabun Pakai in hitia asei chu. Pathen lekhabu a thu hi nakholto jiuvin. Asunga hi hinna um nahisah uve ati chu. Keima thu kijih ahi bouvin, hinna naneina diuvin kei koma hung pouve ati chu. Iboinau chu hichu. Pakai Jesu sei mama ahi bouve, kei sei ahi. Bible them ho jih jong ahi. Tunin, koi tabang khat te chu ive uvin, khat in, ama khu tin, thusim khat a. Gollhang khat in, nungah khat hi, ahel hel le anom tapon. Aloipa toh hung kichen phat in, a-eng asen. Aloipa koma chun, ache in, Gol. Chuti chan in na kiboipi a. Na hetdoh lou lai ham tu chan in. Ka he he. Amei aum jeh hi chu me ka kichen hon lou. Numeinu kom a che kit. Nang na het lou ahi, ka loipa hi. Tosoh hi chu. Na tahsan lou le na ve tang. Aloipa kom che kit. Vai ahung kon phat le khun. Ana kisel in lang alal pet na khun atoh khu sot sa amei na tham kha chet de. Koima amei kium lou. Ahivangin, khat pan jong ka loipa na sei hi, atah khat jong hi dam. So ding a chang chang jeng in. Khat nu kom a chun na jipa hi na tahsan lou le na ven. Ni khat tou le na hung vailhun le na toh a so tei tei de. Khat nu jong kiging sa kei a um um jeng. Iti khat le ka toh hung kiso dam ati. Khat pan jong iti le amei chu ka mei doh tei tei dem ati. Akigep to, kigep to, ni khat vang tuni thi le thi man le man. Aso a le atham kha pon. Khat nun, o, min asei adih tai. I insung uva chi chun na toh. Khat le khat kiminmosah na dinga hi, i kiha vet to. Tunin ka seinom chu. Atheng banga i gel u. Hijeh a chu, Esau in Jacob koma chun, hitin asei. Boi, na bechim hon chu neipen. Na bechim hon chu neipen. Ka gil akel vale. Na upat neipen. Ka upat ipi ding kati dem. Kila jengin. Bechim lheng khat in a upat ajoh doh tai. Tunin jong, na tahsa kum asot pen jong. Kum 100 lhing ding jong umlou. Ipi bola chu, Esau in Jacob koma chu, bechim lheng khat kum hi jong hilouva, a upat ajoh doh a phat agom koma hol kit vang amu tapoi. Tunin jong ka insung mite ho, ka nute ho, ka pate ho, ka u ka naote ho, aselou bangin gel hiuvin, aphalou bangin gel hiuvin, eima tahsa ngaichat imal themthem ho hin, eisuhnoh pha jiu ahi. Ngamlun dinga galmi len pen le, amelma len pen,